Bring some soup here, you know. Come on, look for strength, that's all, man. Yeah. Scanner. Yeah, yeah. Key inna deh, yeah. Key inna deh, yeah. Scanner, yuh go drink it like that? Yo, take your time, man. Yuh want ease up. Yeah. Yuh nuh wanna sit down up and drink it, Scanner? What liquid deh? What I always look after yuh. No, she nuh gone her bed. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Aja. See dat here? Yeah. This ladder. That have electrical insulation inside. Yeah. Have to do certain thing inside of the building. Yeah. Yeah. So this ladder is from, yeah, Man From Afar. Yeah. Yeah, that's it. Known by Man From Afar. Yeah. In the US. Yeah, man, Man From Afar. Glad fi this likkle ladder yah, yuh know, because it's an electrical part and inside, insulation and all a dem thing deh, yeah. Dat a di thing fi it, yuh know. Yeah. So I use this one pon di inside, yuh know, fi do di electrical work and put in all dem likkle thing deh and fixtures and dem thing deh. So, di right thing fi di job right now, yuh know. Yeah. Enough respect fi dat, man. It just mek di work easier fi us. Yeah, man. Yuh know? Give thanks. So we appreciate it, man. Yeah, man. Man From Afar. Yeah. Man From Afar. Big up. Yeah. Blessings, love. Yuh done know mi, General. Guidance. Guidance. Yeah. Man, gotta work mi one as well, yuh know. Yeah. See, it's brother. Yeah, man. Go on the next one, though. Look for the tall one. Look at it, look at it. Paper deh, tek out di paper. Seh, Brahman know fi work mi now. No. Yeah, man, yeah, man. Di foot. No, no, tek out dat thing deh. See di black thing? Di black thing deh? Yeah. Yeah. Ah. Di paper, pull off a paper. Yeah, yuh know. Yuh a painting thing dat, yuh know, bro. Painting thing, yeah. No, yuh more easy, yuh can jab a paint and go in. Thanks, yuh know, my brother. Man From Afar. Man From Afar, yuh done know. Blessings, man. Like this, turn up and we nuh have none. Yeah. So just give thanks to the General. Yeah, Man From Afar. Man From Far. From Far, bless us. So yuh can use it, di boat thing. Yes, Brahmo. Yes. Man. Yuh see that, yuh reach ceiling level. Yeah. See it, though. Ceiling level. Give thanks. And dem a give a likkle problem, yes. Yeah. Yeah, I'm here, man. Here on the site. I'm back. And we were saying about the drilling. Oh, the bridging at the airport. Yeah. That bridge is here. That's true, mi left and go by the ladder. I know. He works at a fire station here in Jamaica, man. Yeah. So, you know what he tell me? He watch the program every day up there. Yeah. And what he was saying about me, man, I'm very lively, man. Yeah, everybody up here, they like to look at me. Yeah. But then when he heard about what happened to you? Yeah, oh my, you know, he say he touched his heart, man. Yeah. So I told him, I'm gonna get some help to fix up down here, so I ain't worried. Yeah. You got me? Yes, man. Yeah, all blicker. Hey, the man, stop talk about blicker, yeah. With that laugh, the laughing or the crying. Yeah, one say fi big up blicker. So mi a seh, yo, he come from the street, regular man. Yeah, he give me another $5, you know. Yeah, man, see that, give thanks. Yeah. Majority of the people dem who saw me over there, man. Yeah, even a $10 dem a give. Yeah. Spragga use up the ladder already. Yes, man. Sample the ladder. You're the first man sample the ladder. What boy? Man from afar, blessings and give thanks. Yeah, man. No, yeah. Respect, man. Whole heap of time for this ladder. See it, you know, man from afar. You see what I want? Start already, come to use. Definitely. So, alright, you hear, Miss Joyce? Take care. 'Cause we a go deliver some more soup. Alright. Yeah, so take care. Mi seh mi put deh now. Body cat. Mama. Alright, daddy. Alright, daddy, daddy. Body cat is here. Yes, I shall use up the walk and thing. We bring some soup for you. Yeah, no problem. Nice soup. So this is from the Wilson family. Manners and respect. Good afternoon. Good afternoon. Big up yourself. It's from the Wilson family. And big up Yankee also. Good afternoon again. Manners and respect. Thanks once again, Mr. Wilson, yeah, Mrs. Wilson. So the Wilson. Wilson family. Yeah. Yankee, manners and respect. One love for the likkle soup from grandmother, you know? Yeah, yeah. Dream team. One team. One team. Keep up the good work, see mi, Body Cat. I mean, seh yuh a try new still, you know, you see mi? Yeah, man. Dat mi rate bout yuh, yuh always a try, you know? Well, we haffi try fi do something fi. Just keep the faith same way, yeah? Yeah, you see it? Hopefully thing alright. Alright, yeah, Miss Dolly? Man, so the sheet, you know what I say? Yeah. One love again, Dream team, one team. One team. Yeah. Alright then, bye-bye, Miss Dolly. Alright. Bye-bye. My boy, you know who this? Fast girl. Look, we some She play for Boys Town. Yeah, that's her son. Mi always come down here, man, but yeah. Yeah, she used to play for Boys Town, man. Mi a come, alright, mi a, she, I can't remember over. Her name? Boys Town. Yeah, boy, boy. Yeah. No, you love Boys Town, man, like we, man. Jesus Christ. I know. You love Boys Town, you know that. All everything you have in a red. You love Boys Town. Oh, man, you good. Till we dead, boy. Nah, you know. We nah stop talk, boy. Color red, color red. Jesus. Color red. It's a we talk Boys Town, you love that. You love hear that sound there, you know. Yeah, man. Yeah, man. Football, football, the football. So we around from the ends and we boil soup for unu. Jesus Christ. Yeah, boil soup for unu. Yeah. So. Yeah. Marlene. Eh? Like you look more, you know, yeah, lively now. She a carry mi Boys Town. She. Nah, we nah let go Boys Town. Yeah. Kill we dead, kill we dead. Boys Town. Boys Town. Kirky Hole. Yeah. All when Kirky a left mi. And gone. Boys Town. We still nah, him a complete boss Boys Town. Boys Town. And we come, we win the football, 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 football. Yeah. Kill him. Boys Town, nah left out, nah left out Boys Town. Yeah. Kill we dead, kill we dead. Hometown, you know? Boys Town, we nah. So we have some soup for you, you hear, Marlene? Yeah. Yeah, we provide some soup for the elderly. Thank you very much, Marlene. And this is from the Wilson family. Yeah. Yeah. Yeah, so this is we provide from the Wilson family. No, I don't want it. Yeah. Yes, very hot. It hot, give me. So you can take it for you. So big up also Yankee as well too. Yankee as well, yeah. From the UK. Tell Yankee thank you very much. Yeah. And White Town, mi nah live up White Town, mi nah live up White Town, White Town. White Town. Nah, okay. Yeah. With the long Big up yuhself, man. Jesus Christ. Yeah. Yeah. Stadium. Yeah. Nah live up White Town football. Straight. Football. Come on. Yeah. She can hold it good. Yeah, she can hold it. Come on, she can hold it. Yeah, soak that, yeah? Yeah. Tell dem thank you very much, GMT. Yeah, man, she good. Yeah. Nah live up White Town. Yeah, she just a talk about Boys Town. Yeah. Alright then, Boys Town forever, man. Boys Town forever. Jesus Christ. I want a Boys Town player boil soup too, yuh know. Jesus Christ. Marvin Morgan. Marvin Morgan. Jesus, mi a tell yuh, man. Call him Zaga Zaga Zao Chef. Jesus Christ. Yeah. Speak up yuhself, Marlene, is it? Yeah. Alright then, bye-bye, yeah. One a team, one a footballer. No, no, footballer. He's a netballer, that. Side, side, deh so. No, she's a netballer. She have more energy now, yuh know. She more, yeah. Alright. Alright, then take care, yeah? Yeah. Yeah, mi just be like, just run, come to mi cousin, 'cause from the road mi a come from. To mi cousin from. Bring some soup here, yuh know. Yeah. Scanner. Yeah, yeah. Key inna deh, yeah. Key inna deh, yeah. Scanner, yuh gonna drink it like that? Yo, take yuh time, yuh wanna ease up. Yeah. Yuh know, I wanna sit down up and drink it, Scanner. What liquor deh? What I was looking for. No, she not gonna have it. Brown deh, man. Yeah, yeah, man, brown, alright. Body alright. So, I say yuh want fire food this, man. Wow, nice. Nice. Even fire, next place. Yeah. Marvin, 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 boil it, boil it. The boy. Marvin, Marvin. Original. Yeah. Footballer. Yeah. Alright, Scanner. Big up yuhself, yeah? Yeah, man. 'Cause we a go drop off some more. Yeah. Lion paw, yuh know? Yeah. Chicken foot. Yeah. Yeah, just go and take care of yuhself, yeah? Yeah, man. I try sort out something fi yuh, get some grocery and little thing, yuh hear? No, stop, I mean, no problem. Yeah, as I say, man. Rain fall. Yeah. I have to dash some a mi clothes, 'cause when di rain fall and mi deh a hospital fi a month, mash up mi clothes dem. Yeah. Alright, then, no worry, man, yuh see mi? Everything a go alright, yuh hear? Mm-hmm. I try get some Ensure fi yuh. Yeah. Yeah, yuh can drink that one a day, it'll help yuh as well too. Yeah, with yuh diet. So everything will be alright. Yeah. So yuh will see mi again tomorrow, yeah? Dem a cut all bare pollution off mi chest. Yeah. Nice, nice. Jah know, Scanner. We a bring dinner fi yuh again tomorrow, yeah? Yeah, man. Alright then, bless up yuhself. Hold up, sir. Yeah, unu deh. Yeah, Ghana. Yeah, man. Alright, yuh hear, mommy? It's a pass through. Get some soup, yeah? Yeah, man. Build the pie today. Yeah, man, so father and granny want see him America, man. She always a see him. Oh, she want see him. Yeah, man, she always watch the thing, yuh know. Okay. Yeah, she always a seh she want see him. Granny. Granny, give her a wave. Say hello. Yeah, man. James, yuh know what I'm saying? James. I sure call my head, no, we go. Yeah. Alright, then, give her a soup. Yeah, yeah. Father, come take a video now, yuh take granny see. Yeah, man, father. Yeah, tell her granny seh, yeah, yeah. Wave the chair, granny. Mary. Seh Nancy. Seh Nancy. Seh Nancy. Seh Nancy. Yeah, man. God, the mouth full now, man. Yuh so fly past the man, man a run inna the car and a bawl. Yeah. Yeah. Yeah, Mister Sir. Yes, sir. How yuh doing? Not too bad. We not too tarry, yuh know, 'cause we a go run and give some soup to the elderlies dem, yuh know. Thank you very much. No problem, man. So, yuh know, give thanks. Yeah. Ali, yeah, yuh know, we have to go attend to the others. So, Mister Sir. So, yuh want this? I hear soup, yeah. So big up the Wilson family, all the time. Wilson family, yuh see mi a seh? Yeah, and big up Yankee also. Yankee and Wilson family, big up unuself, yuh see? Yeah. Provide this wonderful soup for the elderly. Thank you very much. Yeah. Yeah. Yeah, Shatta. Thanks, thanks, thanks. Mi love soup, yuh know. Yuh love soup, alright then. Soup. Alright then, yeah, love our soup. Thanks. Alright then, God bless you. Yeah. Come on. Yeah. Arthur. Hey. See dem carry. Oh, Tata. Yes, sir. Yes, ma'am. Carry soup for yuh, yeah? Yes. Always in MTV. Yeah. Oh, yes. So yuh alright though? Yeah, man, all is well, yuh know. Yeah, man. We still have to give to God thanks, yuh know. Yeah, once there's life, there's hope. So we just have to give God thanks each and every day. Yeah. And again, we will say big up to the Dream Team. Yeah. 'Cause without unu, we don't know, but we have to give God thanks. You have to give God thanks. Yeah, man. I want to bless up one special person still. Go on then. Prudence. Yeah. Prudence from Columbus Road. Yeah, man. Many thanks, man, to Prudence. 'Cause more time for mi a Prudence. Yeah, yeah, yeah. So we just have to give thanks. What she can help me out with and help me. Yeah. As much as possible. 'Cause more time yuh done know, so mi have to go work and thing. Yeah, yeah. So for the Prudence, but we give God thanks. Give God thanks. So just a give her the blessing what she need and the bless up. Yeah, yeah. Yeah, really appreciate it. Yeah. We should do, yeah. Yeah, we have to appreciate, man. Prudence, man. Yeah. Ali baby mother, Prudence. Yeah, yeah. Okay, okay, yeah, man. Yeah, we know how. Yeah, man. Dem seh him favour Nelson Mandela. Let dem seh no. Dem seh yuh favour Nelson Mandela, the former president of South Africa, weh deh. Yeah. Yeah, man. Nelson Mandela. Nelson Mandela. Yeah, man. Alright then, yeah, Tata. Yeah, man. Bless up again. Yeah, man. So we big up Wilson family, yuh know, fi provide us food, yeah. Alright. Give thanks to Wilson family for the food or the soup weh we get fi Arthur and I evening. I really appreciate it. And thanks a lot. 'Cause yuh know, can bust a gas. Yeah. Give thanks. Give thanks. Big up yourself also, yeah, man. Yankee. Yeah, man. Thank you. Thank you very much. Alright then. So see you again soon, yeah? Yeah, man. Respect. Evening, evening. Yeah. Cassandra. Hey, seh, oh, a long time I give snap. The snap? What about video people? No, video put up on snap. I put her tight, by the way. Yeah, surely that time and yeah. Oh, man, they will snap him. I tell you now. I tell you now. They will bring some soup for him as well. Yeah. See there, Cassandra. Bring some soup for him as well. And mi also have some donation for you as well too, Herman and Cassandra. Third. Yeah, 'cause it better fi him digestion when him can sit down now. Let me see. Okay, let me go from this side. So Ermin and Cassandra and Stolo, so they are drinking soup. And dem seh no, no, of course, we have to course him sometime. Because you know, tell me. Come on that side here. 'Cause mi kinda love how Stolo look fresh now, you know? Him like, him seh somebody come up here and ask him seh put him a bleach. Yeah, him a get brown. Yeah, him a get brown. So mi have a donation fi yuh as well too, Ermin, for the good deed that you've been doing. And this is from Stacy from the UK. It's for you, Ermin. $5,000 from Stacy from the UK. Thank you, Stacy from the UK, for this grant here. Thank you very much, Stacy. Thanks. And also, donation for you from Candy from New Jersey. This is Candy from New Jersey, $5,000 for yourself. From Candy from New Jersey. Thank you very much, Candy. You know what, this going a far away, because our daughter who have cancer, and I will send something for her, because she asked me for something from her, and I never have it to give her. And my little granddaughter whose mothers and father die, I will send her. So I thank you very much, Candy. Yeah. And Happy New Year to you guys when it comes. Thank you very much. God bless you. And Cassandra. Cassandra. With the angel smile. You've been doing such a good deed. And mi seh yuh do well in school. Yeah, I'm really glad to hear that. So Cassandra, I got $5,000 for you from Zoe from the UK. $5,000 from Zoe from the UK. Thank you very much, Zoe from the UK. Oh, I was planning on doing braids so I can get my hair done. Yeah, you get your hair done. All right then. And Cassandra, you got another $5,000 from Stacy from the UK. It's from Stacy from the UK. Thank you very much, Stacy from the UK. God bless you. And for Stulu, so you know Stulu, Erwin, you have received this for Stulu. Also Stulu, $5,000, Erwin, for Stulu from Stacy from the UK. Thank you, Stacy from the UK, for this grant for Stulu, Edley Walton, AKA Stulu, from the UK. Come on, seh thank you, no? Thank you, Stacy. Yeah. From the UK. From the UK. Yeah. Seeing the Stulu, young and fresh, man, Stulu. Young and fresh, man. For real, you know. Thank you, man. Man look young and fresh, man. Healthy. Pampers and him. Pampers and everything. Powder. Yeah. And those things. Stulu, mi nah lie, you know. You look fresh. You look healthy. You should say that will come in like a Stulu look fresh, man. Yeah, yeah, man, Stulu, man. Mi nah lie, your face just look clear, man, look fresh. The viewers dem a go see it and dem a go talk the truth, man. I tell you. I like the look. You know, man, bleach. Man, look like yuh a bleach, but yuh know yuh nah bleach. Nah bleach, man. Nah bleach. Keep up the good work, same here, Ermin and Cassandra. So, yeah, also have another donation for him as well too, Ermin. 2005 from Miss Inez from the US for Stulu. Thank you, Miss Inez from the UK. From the UK. No, sorry, from the US. From the US for this donation for Stulu. Yes, thank you very much. Miss Inez. Miss Inez. Yes, sir. And Happy New Year when it come. And thank you all donors who go out for Edley Walters, AKA Stulu. Stulu. My granddaughter Cassandra, also myself. Go a far away, and thank you, Kino, and the whole Dream Team. Give thanks to the Almighty. One team, Dream Team. Stulu. Yeah, brother. Keep it up, same. Thank you, Miss. Inez. Inez. Yeah, man, from America. From America. Thank you very much. Yeah, man. Yeah, man, no problem. Alright, then take care, you hear mi? Cassandra. Big up yuhself, yeah? And continue do the good work in school. Yeah? School. And dem laugh. Yeah, man, so, mi see seh yuh a go want one TV, man, and yuh a go want likkle paint, yuh know, so yuh a go want a TV and yuh a go want some paint to paint out, yuh know, so anytime a donor reach out to mi, yeah, we can do that for yuh, we can get a likkle TV for yuh and get some paint. 'Cause somebody did contact mi early on, so mi a go try to send it out from the overseas. But mi nuh hear no answer yet from back from that person. So soon as if mi hear from that person deh, or if a donor watch it and decide dem want to help yuh with a TV, then we would gladly accept it. So if the donor contact mi back, we can let him know that, well, so we already receive a TV. So if a donor want reach out for yuh to have a TV, which is that good fi occupy him mind, yuh know, see if we can get some paint and get the paint to come paint out inna fi yuh. Yeah, Stolo? So we a go try our best and look out fi yuh in any best possible way we can. Cool, man. Yeah, so just go and hold the faith same, man. Just go Thanks again to all donors. Yeah. Thanks. Yeah, man. Wake up, Michelle. Thanks. Yeah. Wake up, Michelle. Zoe. Thanks. Denise. Yeah. Thanks, sir. Thank you very much. Yes. Cool, thanks. Hi, wake up, Michelle. Yeah, thank you all. Alright then, blessings. Yeah, Stolo. Yeah, bad boy, yeah, bad boy. Keep it up. So, give thanks. Yeah, man, thanks, yes, sir. Big up yuh friend Yankee again. Big up, yeah, Yankee and Nooksy and Yeah. Stumpy and dem man. So big up the Wilson family dem too, yuh know. Yeah. Give mi thanks, yes, sir, get the good blessing. Want to survive and go through, yes, sir, but you never hear the war, war. Yeah. Yes, sir, thank you, yes, sir. Alright, give thanks. Yeah, thank you, yeah. Yeah, yeah. I bring some soup for yuh. Bust two gas. Fish. Eat and sleep. And be a smile. Love when mi come on now, yuh know? It's a good look. Him nah come out again at night time now. And him nah walk up and down, that's good. Well done, Plummy. Well done, Plummy. Keep it up, yeah? I mean, see that work. Give thanks to the Almighty. Big up unu self, all donors all over. Tomorrow mi come check on yuh, yeah? Alright. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? K-Ray Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.